Hello Hi guys, welcome back to my channel, Claire Channel. Di video kali ini, Claire sama Mami mau unboxing iPhone 11. Tereng, guys, baru datang handphonenya. Nah, satu unit handphone. Di dalamnya ada headphone, kepala charger, dan kabel. Sudah pakai USB-C. Mana? Ini Apa itu? yang kabel USB-C kayak Samsung, kayak iPad Pro. Ini kertas dalamnya. Mau kasih itu yang kuat DPI ini. Hello, dan ada stikernya juga. Mau kasih itu yang kasih yang DPI. Ini ada gambar. Oke. Guys, udah dipasang screen card juga dari sana. DPI-nya warna hitam kan? Warna midnight green. Kisah tuh. Ini paling jauh. Bisa biasa. Paling dekat. Mai mau tunjukin kamera. Ini kameranya guys. Ini yang zoom. Nih. Mau bahas kan DPI kamera? Ini kalau dibandingkan iPhone 10, kelebihan yang paling kelihatan sekali adalah kameranya. Coba kita foto ya. Cantik. Lihat sini. Itu doang. Satu, dua, tiga. Mau itu pakai Satu, dua, casing? tiga. Belum sayang. Ini hasilnya jernih sekali. Oke. Itu aja, yang lain sih oke sama semua. Mantap. Bye bye. Jangan lupa like, share, and comment. Mana muah?